Matthew 11, verse 2 to 5. And when John had heard in prison about the works of Christ, he sent two of his disciples and said to him, "Are you the coming one, or do we look for another?" Verse 4, Jesus answered and said to them, "Go and tell John the things which you hear and see. The blind see, and the lame walk. The lepers are cleansed, and the deaf hear. The dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them." Once your sins are forgiven, breakthrough is granted. Once your sins are forgiven, from this June to August, kuchokera June kufika August, the cases of COVID will increase. The power of God, especially regarding that I did not tell anyone about my dream and it was revealed when I was here. The power of God has. I'm going to pray for people that have been struggling in their finances, have been struggling in their life, they have been struggling to find marriage. Takulandirani ku programu inanso ya Touch of God ndi mtumiki wa Mulungu a Prophet F.T. Samuel. Prophet F.T. Samuel amatumikira ku Light of Life International Church ku Chemosa ku Blantyre. Mu programu ino ya Touch of God timakupatsirani zosiyanasiyana zazikulu zimene Mulungu akuchita kudzera mwa mtumiki wake a Prophet F.T. Samuel. Ndipo mu programu yathu ya sabata ino ya Touch of God takubweretserani umboni wa machiritso. Umboniwu ndi wa mayi Matilda Kachere amene amachokera ku Chiromoni mu mzinda wa Blantyre. Pa 11 October 2020, mayi Kachere anabwera ku Light of Life International Church kusakasaka dzanja la machiritso la Yesu Khristu kuti likhudze ndi kusintha nyengo zawo zimene zinali zowawitsa. Mutha kuona nokha amalephera kukhala pa mpando ndipo anali chigonere ku emergency section ku prayer line. Vuto limene anabwera nalo linali la m'mimba. Koma kodi m'mimba mmenemu munali motani? Mmapweteka mwa mtundu wanji? Tatiyeni tiwalondole mayi Kachere ku Chiromoni ku Blantyre ku nyumba kwawo kuti akatifotokozere chiyambi cha vuto lawo komanso nyengo zimene akhala akudutsamo. Ndine Matilda Kachere, zaka 33, kuno ku Chiromoni. Zona ndi ndine wachimwemwe, ndine osangalala chifukwa cha zazikulu zimene Mulungu achita pa moyo wanga. Ine unali mwezi wa Machi umene ndinayamba kumva kupweteka m'mimba. Ndiye nditapita ku chipatala anandipatsa mankhwala. Ndiye ananena kuti mukakamwa mankhwala awo ngati sizikasintha mukabwererenso ndikuti pali vuto. Ndi pamene nditabwera ndinamwa mankhwala aja koma zinthu sizinasinthe. Kenako tinadzabwereranso ku chipatala, ndi pamene achipatala ananena kuti tikangokujambulani tikaona kuti vuto ndi chani. Ndiye atakandijambula ndi pamene anapeza kuona kuti m'mimba mwanga muli zilonda zimene zimatchulidwa kuti ulcers, komanso anandipezanso ndi gasi. Ndiye zitatero anayamba kundipatsa treatment ya ulcers komanso gasi. Ndakhala ndikumwa ndithu, komabe kusintha kwenikweni panalibe, kumangosintha kwa nthawi yochepa koma nthawi yayikulu inali yaululu ndithu. Vuto limeneli lakhala kwa miyezi yokwana 8. Vuto lakudwala limeneli linakhudza kwambiri moyo wanga komanso moyo wa pabanja lino. Monga mukudziwa kuti munthu wamayi umayenera kuwasamalire ana, angakhale bambo amene umayenera pali zina zoti ukuyenera kuwasamalira, ukuyenera kupanga ndithu monga udindo wako iwe mzimayi. Koma ndizoti ndithu ndimakanika, zinali zovuta ndithu. Moti mpaka zimapezeka kuti mwana wina amakanika kupita ku sukulu, amayenera kuti akhale pakhomo cholinga choti azindithandizira zimene ine ndisakukwanitsa kupanga. Kudwala kwanga kunali kovuta konena kuti chifukwa ndimakanika kuti ndingayime bwinobwino. Olo kuti kuwerama kumene, kuti mwina ndiwerame kwa nthawi yayitali kuti ndingathe kugwira ntchito, zinali zovuta. Zimafunikirabe kuti munthu ndithu wina wake azingondipangira. Kuzipatala nde tayenda ndithudi, zipatala zimene anthu amanena kuti ndi zazikuluzo zimathandiza, tayenda ndithu. Ma herbal wanso anthu amanenanena, ndamwa, ndagwiritsa ntchito ndithu. Koma palibe? Koma panalibe chimene chimaoneka kusintha, chifukwa olo munthu amati akandifunsa kuti mukuvutika ndi vuto lanji, ndikamuwuza amandiyankha kuti, "Ah, inu imenelo ndi vuto? Mukangotenga zakuti zakuti zija, mutani, mukamwe, ndekuti basi vuto limenelo litha." Ifenso tinali nalo, linatha. Koma ine ndimati ndikatenga zimene zija ndikuzigwiritsa ntchito, zimakhala ngatinso ndawonjezera vuto lija. Tikabwera kumbali ya mankhwalawa, sindinamwe mabotolo awiri kapena atatu. Titapita kuchipatala anandipatsa ndithu mankhwala amene wawa kuti ndidzimwa. Nde ananena kuti ndikuyenera ndizimwa ndithu nthawi ina iliyonse. Ngati mankhwala awawa, ananena kuti ndikuyenera ndizimwa ngati sindinadye, nde kuti ndimwe before, nde kuti paduse 20 minutes ndisanadye ndikamwa. Ngati ndadya, nde kuti ndidikirenso pakadutsa 20 minutes, nde kutinso ndidzatani, ndidzamwe. Ndi mmene ndimayendera. Komano ngati mankhwala awawa ndi amene anandipatsa ndithu kuti ndidzimwa, ndiye kumayambiriro kwake anandipatsa kuti ndimamwa mankhwala 11. Kenako anasintha, zinthu zikupitirira, matenda zikuonesa kuti palibe chimene chikusintha. Kenako anasintha, ndinayamba kumwa 14. Kuchoka pa 14, kenako anasintha, ndinayamba kumwa 18. Kenako kuchoka pa 18 ndi pamene tinafikano pa 21. Ndimamwa mankhwala 21 tsiku limodzi. Komanso awawa ndimayeneranso ndimamwanso patipo pomwepo, sikuti analawa okha, timaphatikiza ndi awawa. Mkatikati mwake monso zimachitira kuti ndipite kuchipatala akandibaya, kenakono ndizipitirizabe kumamwa mbechani. Kuonjezera pa mankhwala 21. Kuonjezera pa mankhwala 21. Botolo ilili ndi uchi. Ndi wophatikiza ndithu, anayika mu ginger komanso garlic, zimene ananena kuti ndikuyenera ndidzimwa tsiku lina lililonse, kupangira kuti zikathandizire kuti zilonda zimene, eya, zilonda zimene zinali mkatimo kuti zikathandizire. Nde awawa ndi makala amene ananena kuti kumbali ya gasiyo ndikuyenera ndizimwa chani, ndizimwa makala awa kuti zimathandiza. Makalawa munapezanso kuchipatala komweko kapena? Makalawa anangotiuza. Of course kuchipatala kusamapezekako, komano anangotifotokozera kuti tikhozanso kuyesanso chani, makalawa. Munawapeza kuti makala amenewo? Makala awawa ndinachita mwayi kuti ulendo umene amuna anga anapita ku Tanzania ndi kumene anakagula. Komanso uchi uwu, chifukwa ananena kuti ndikuyenera ndipeze uchi weniweni onena kuti ophatikiza kale ndithu zinthuzi. Nde zinachitikanso ubwino kuti ngakhale uchiwo unakagulidwanso ku Tanzania konko. Makalawa sikuti ndimabwira ayi, ananena kuti ndidziyika m'madzi. Apatu tamva ndi kuona mmene mayi Kachere avutikira ndi nthenda ya ma ulcers komanso gasi wa m'mimba, ndipo taonanso njira zimene ayesa kuti mwina apeze machiritso, kumwa mankhwala osiyanasiyana komanso njira zina zimene anthu amawawuza kuti zikhonza kuwathandiza, anayesera ndipo zinakanika. Ndipo ndamwa zambiri kuposera izi. Anthu amakamba za chisoso, tachisaka chisoso chija kuwiritsa kumwa, koma zimakhala ngatibe kumangonjezera. Anthu anakambapo za mapapaya, kuti mapapaya aja kuavika 3 days, ukatero madzi ake udzimwa. Ndamwa, koma palibe chimene chimathandiza. Nditatha kumwa mankhwala awa, titaonabe kuti zinthu sizikusintha, ndi pamene tinaona kuti apapa zaposera chilengedwe, zofunika muno wake olengayo, chifukwa kuyesesa ndetayesetsa, nzeru za anthu zimene amatithandizira kuti mwina zikhoza kutheka, tayesetsa. Titatero tinaganiza kuti kuli bwino tipite ku church. Ndi pamene tinapita ku church panali pa 11, pa 11 October. Nde nditafika ku church kuja sindinali bwino, oti olo kukhala pa mpando ndimakanika, olo kuti ndiyime bwinobwino ndimakanika. Tsopano tiyeni tione mmene Dokotala Yesu Khristu apangire operation komanso kubweretsa machiritso pa moyo wa Mayi Kachere. You are going to experience. Mayi, chinthu ndichowawitsa chimene mutachimve. I'm sorry, I'm telling you in advance. Pepani, ndikuwuziranitu. You're going to feel pain Mumva ululu more than what you felt. kuposa umene munaumvapo. Are you ready? Mwakonzeka? So give me right. They said again, you're going to feel pain. Ndikubwerezanso, mumva ululu Then you've never felt. umene simunayambe mwaumvapo. We are going to mix. Tiphatikiza. The Bible says Jesus took the dust, Baibulo Yesu anatenga dothi, he mixed it, analiphatikiza, and he put on the body. So we're going to use Coke. Ndipitsa ntchito Coca-Cola. Coke is to remove the dust. Coca-Cola ndikumachotsa phasi. This Orange is to remove the acid. Ndikukachotsa acid. Titha kuona mtumiki wa Mulungu kutenga Coca-Cola, orange komanso mchere, kusakaniza kuti zikabweretse umboni pa moyo wa Mrs Matilda Kachere. Izitu ndi zinthu zimene dziko lapansi komanso achipatala ananeneratu kuti munthu wa ma ulcers asagwiritse ntchito chifukwa zikhonza kuonjezera vuto lake. Uyu ndi Coca-Cola. The man of God pouring the Coke in a cup, which has got Jewish orange, mixing it. Titha ndikuona mtumiki wa Mulungu kutakasa Coca-Cola, mchere, orange mmene chichipatso chodzozedwa. Remember, this orange is an anointed fruit, which has been taken from the altar of God. Amen. Then you take the cup. Titha ndikuona mtumiki wa Mulungu kupempherera za Mighty name of Jesus. Mu dzina la Papa Yesu, imwani. The power that will not be the same today. And let it burn every gas, Ndizikawotche gasi wina aliyense every wound, ndi mabala onse ndi kukuchiritsani. Today is healing for her. Lero ndi machiritso kwa iwowa. There has to be pain. I told you, I said, Akuyenda kumva ululu. it will be painful. Ndinanena kuti zikhala zopweteka. It's not going to be easy. It will be Sizikhala very zophweka, painful. zikhala zaululu. It will be worse than what you came. Zikhala zovuta ndithu kusiyana limene siwamabwerera. So if you ask me, Ndiye mukatifunsa ine, the pain will go at what time? kodi ululu kolufika mpaka nthawi yanji? Then I'll tell you, Ndiye ndikuwuzani, the service will finish. Service itha, She will still be alive. akhalabe mololo. Worse. It will get worse. Zizinkilankila kuyipira. Power. Mayi wapita akumva kuotcha, akumva kupweteka, koma ili chilangizo lomwe mtumiki wa Mulungu anapereka kale. Bwerani. Come. Bwerani. Titha ndithu kuona ndithu mayi amene anali mululu panangokhala pempingo tikhoza kuomba m'manja kweza pamenepo. You are feeling pain. Mukumva ululu? Huh? Okay. Come on, come on, come on. Do you want your treatment? Should you faint or should you just sleep? You should just sleep. Atasankha kuti agone kuti asamve ululu wochuluka, mayi Kachere anagona kwa maola opitirira 2, 2 hours, mbali imodzi osatembenuka, osasuntha. Ndipo kenaka mtumiki wa Mulungu anabwera kudzadzutsa mu dzina la Yesu Khristu. Come back. Come back. Kudzuka kumene anadzuka kutulo limeneli anali machiritso awo, umboni wapamwamba. Mutiuza ndithu mayina, zaka komanso kumene mukuchokera. Dzina langa ndine Chikondi Kachere, ndi zaka 39, ndikuchokera ku Chilomoni. Ali pambalipo ndi ndani? Amenewa ndi akazi anga. Taombani m'manja mwa Yesu Khristu. Timvenso kuchokera kwa mayi. Dzina langa ndine Matilda Kachere, ndikuchokera ku Chilomoni. Taombani m'manja mwa Yesu Khristu, m'manja mwa Yesu Khristu. Inu ndithu ndinolandidwa mu dzina la Yesu Khristu. Tatifotokozeni tsiku la leroli, mwabwera ndi umboni wanji umene mfa munthokoze Khristu Yesu kapena mumuyamike pa zazikulu zimene wachita pa banja lanu komanso pa moyo wanu. Ine ndikufuna kumuthokoza Mulungu wa pamalo pano chifukwa cha zazikulu zimene wandichitira. Umboni wanga ndi wamachiritso. Tatifotokozeni mayi, mukanena kuti umboni wanu ndi wamachiritso, dziko lapansi lifuna limvetsetse bwinobwino. Mukanena kuti umboni wanu ndi wamachiritso, tafotokozani munkadwala chani? Unali mwezi wa Februwale umene ndinangoyamba kumva kupweteka m'mimba, nde mumandipweteka ndithu. Nditapita ku chipatala anandipatsa mankhwala, ndi anandiwuza kuti ngati simukasintha nde kuti mukabwerese, nde kuti pali vuto. Nditamwa mankhwala aja simunasinthe, ndi pamene tinadzabwereranso ku chipatala, ndi pamene ankanena kuti afunika tikatani tikakujambuleni, nde tinapita ku scanning. Titapita ku scanning ndi pamene anandiwuza kuti m'mimba mwanga muli gasi komanso masas. Inali nyengo yowawa chifukwa kuti ndinali pa ululu kwambiri nthawi imeneyoyo, komabe tinati poti ndi ku chipatala popezapeza vutolo, ndekuti akatipatsa mankhwala zisintha. Mutapita ku nyumba chinasintha ndi chani? Madokotala atakuwuzani kuti muli ndi vuto la ma-ulcers komanso muli ndi vuto la gasi. Ku chipatala kuja anandipatsa mankhwala, ndinayamba kumwa, zimangosintha for 2 days, kenako mapezeka kuti m'mimba muja mwayambiranso. Mpakana linali tsiku lina lake loti m'mimba muja munapweteka kwambiri mpakana ndinakumuka. Ndatanditengera ku chipatala ndi pamene ankanena kuti kali ngati ka virus kamene kakumazungulira m'mimbamwe, ka gasi, nde kamene kamapezeka kuti kakumayenda mpaka ngati kakumafika ku mtima, ndi kamene kamapangitsa. Nde anandipatsa mankhwala. Mankhwala atandipasa ananena kuti chifukwa anali mankhwala kuti amati akamandibaya ndimasanza, ndi ananena kuti ndikasanza choncho kakachoka kameneko konde kuti basi vuto ngalatani latha. Komabe vuto lija silinathebe, sizimasintha, ndimapitirizabe kumwa mankhwala. Zinafika poti mpakana ndinayamba kumwa, anandipatsa ndimamwa mankhwala 14 kumayambiriro, amene wa matabuleti ndi ena amadzi amene anali agasi. Zinapezeka kuti sizimasinthabe, anawonjezera kuchoka pa 14 kufika 18, sizimasinthabe. Kenako zinafikano poti ndimamwano mankhwala 21 pa tsiku amatabuleti, kupulasiso amadziso analinso pompo amene anali agasi, komabe palibe chimene chimasintha. Chinali chipsinjo kwambiri, chinali chowawa. Monga ine ngati munthu wa mzimayi ndimakanikolo kuti ndingagwire ntchito bwinobwino, sindimamasuka chifukwa nthawi ina iliyonse ndimapeza kuti ndili pa ululu. Ndimamwa mankhwala kungomwera kuti potani nakuti ndi mankhwala azomwe achipatala anazipeza, komano panalibe china chilichonse chimene chimasintha. Tatifotokozeni vuto limeneli ndithu la ma-ulcers komanso gasi, mwavutika nalo kwa nthawi yayitali bwanji? For 8 months. Tsopano tatifotokozeni tsiku la leroli, mwayendayenda mzipatala mosiyanasiyana, akusinthani mankhwala ndithu osiyanasiyana, chinachitika ndi chani tsopano chimene chikutsimikiza kuti tsiku la leroli mwabwera ndi umboni umene mufuna mugawire ndi anthu dziko lonse lapansi? Chimene chinachitika ndichoti kuchipatala kuchabetu kumapita, then ndinadzapita pa 9. Nde pa 9 paja atandipatsa mankhwala, anapeza kuti mankhwala amene nthawi imeneyo ndimati ndikamva ululu kwambiri, amene amandipatsa kuti ululu uja umazizira, atandipatsa nthawi imeneyoyo sizinatheke, sanagwire ntchito. Anandipatsanso kachiwiri, komabe panatenga ma hours kuti zifike ponena kuti kukhala ngati ululu uja wachepa. Koma itangotha mphamvu ya mankhwala ija, zinapeza kuti basi zinthu zija sizinatani, ululu uja unapitirirabe. Zinafika noponena kuti mpakana ndikamakodza, ndimakodza ano magazi, ululu sumasiya m'mimba mwanga, mumapwetekabe. Vuto limeneli linakhuza kwambiri moyo wanga polingalira ndi ntchito imene ndimagwira. Ndimayendayenda, pena ndimapezeka kuti ndikulephera kupita ku trip, cholinga ndikhale pafupi ndiziyathandizira madamu. Komanso ndoti iwo samapanga chilichonse, ndoti china chilichonse ndimene umapanga ndine. Ana ngati nthawi ya sukulu, ndimapezeka kuti wina tikunjombesa ku sukulu kuti athandizire mayi ake. Zinali zinthu zovuta. Ukamachoka ukagona umati kuti mawa kucha bwanji, ndimva chani? Ndi unali moyo woti inali nyengo yovuta kwambiri, chilichonse sichimayenda. Ineyo ngati bambo panokha munayesera njira ziti ndi ziti kuti mwina kapena akazi wanuwo apeze bwino? Ngati bambo ndinayesa njira za kuchipatala nthawi imeneyo. Chikhulupiriro timakhala nacho, timadziwa kuti Mulungu awachirisa. Koma before that timati tiye ndipiteni kaye kuchipatala, mwina tikadziwe vuto. Tapita kuchipatala, amene anenera kuti vuto lakhala kwa miyezi 8. Timapita kuchipatala mwina pa mwezi paja kawiri kapena katatu. Ndalama zimangopita, koma zinthu sizimatani, sizimasintha. Inali nyengo yovuta kwambiri. Nditafika kutsogolo, man of God anandiyitana kuti ndibwere kutsogoloku. Nthawi imene ankanena kuti iwowo akutenga risk imeneyo kuti ayipange, koma siyololedwa kuti wina aliyense akhoza kupanga, chifukwa simukudziwa kuti mathero ake mungadziwire pati. Ndi pamene danatenga orange, Coca-Cola komanso mchere ndikuphatikiza. Nde anandiwuza before kumwako, anandiwuza kuti mukamwa mumva ululu kuposanso ululu umene mukudziwa, olo ululu umene mwina mzimayi amamva pa nthawi yoti akubereka upitirira. Koma ndinavomereza chifukwa ndinadziwa kuti pakutha pa ululuwo ndi machiritso anga. Taombani m'manja mwa Yesu Khristu, m'manja mwa Yesu Khristu. Pitirizani. Nde nditafika kutsogoloku anasakaniza zinthu zija, kenako anandipatsa ndikumwa. Komano mmene ndinkamwa kunali kuti pena paliponse pamene pamadutsa ndimachita kumva kuti mimba mwangamo nde sizili bwino. Ndinamva ululu woopsa, unali ululu, ai, unali ululu woopsa mwina ngati chifukwa kunali ngati kuti nditangoyamba kumwa zinakhala ngati kuti mimba mwangamo mwalowa ngati kuti moto. Nde chafika chinthu cha moto chija ngati kuti chikundiwawula, mwina mmene amapangira kuti ayironi kuti munthu yakuotcha choncho, kuti ili ndi moto kwambiri. Ndinamva ululu kwambiri. Ineyo mphamvu ya Mulungu ndinayiona. Kulipo kwina umangoena kuti Mulungu amakhudza, Mulungu amachiritsa, koma ineyo Mulungu anandikhudza, anandichiritsa. Ndinamuona Mulungu, ndipo mphamvu ya Mulungu ndiyoopsa. Ndipo Mulungu akafuna kupanga zinthu amapanga, ndipo sizitengera kuti pali ndani kapena ndi nthawi iti, koma nthawi yake ikakwana yoti Mulunguyo akonzenso amakonza. Ndamuona ineyo Mulungu atakonzanso, atabwenzeresa china chilichonse mkati mwa thupi langa. Blessing others. Inu, this can only be the mighty healing hand of Jesus Christ at work, nothing and no one else. Let it rain on me when you're blessing others. Don't forget me, Lord, when the rain falls down. Let it rain on me. Zimenezi ndi zimene tinakukonzerani mu programu ino ya Touch of God. Tikukhulupirira kuti mwadalitsika ndi programuyi. Ngati muli ndi umboni, ndemanga, funso kapena mukufuna kulumikizana ndi utumiki wa Prophet FT Samuel, tiyimbireni foni pa nambala izi.